Jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil azizil jabbar al karimil mannan. Asyhadu an la ilaha illallah al hannan wal mannan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi safi'atul aitam al mannan. Birahmatika ya azizu ya ghaffar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu-ibu muslimat Fatayat Al-Mannan, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai limpahan rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq kesempatan sore, leq kesempatan jelo leq sore hari niki, alhamdulillah, mauq ita tekumpulang, mauq ita tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq tempat te siq insyaallah barokah niki. Ya sino leq salah satu cabang atau lembaga Pondok Pesantren Al-Mannan, ya sino leq TK Jam'iyatus Sibyan Al-Mannan, Pauq Pondong Lauq. Ya, alhamdulillah, tepertemuang leq saat niki guna untuk tepada menghadiri kegiatan rutin te setiap bulan, ya sino pengajian Muslimat Fatayat Al-Mannan bagian nyaka. Ya, solawat salam bareng-bareng tepada khaturang tipaq junjungan te Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah, dari para jamaah, ibu-ibu muslimat, fatayat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur te kirana terus menerus tepada uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna atas limpahan karunia nikmat-nikmatna. Ya, alhamdulillah, dengan karunia nikmat-nikmatna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino, baik ya sino nikmat idup, nikmat sehat, nikmat luang waktu, maupun nikmat iman dan Islam. Ya, sehingga alhamdulillah, leq saat niki mauq ita pada malik hadir dalam rangka tepada ngeramiang atau menghadiri kegiatan rutin te terus setiap bulan tahun sine, ya sino pengajian khusus muslimat Fatayat Al-Mannan bagian nyaka. Ya, alhamdulillah, pertemuan te endah leq saat niki, ya, bertepatan ita leq salah satu bulan mulia siq temuliayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sine nambah keberkahan. Wah tepada gawe suatu kebaikan, suatu amal soleh, malik ite gawe ie leq saat-saat bulan mulia mare sine. Jadi sebagaimana wah pada taoq te, wah tepada maklumi bahwa bulan siq taoq te niki bulan Rajab, ie sino salah sopoq, salah satu lengan empat bulan mulia siq temuliayang langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana siq sering tedengar, sebagaimana Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman leq dalem Al-Qur'an sino, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahra fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ardi minha arba'atun hurum, zalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusakum," wa akhiru ayah. Ya, Deside Allah menjelasang ite leq dalem Al-Qur'an surat At-Taubah aran. Surat At-Taubah ayat 36. Ayat ke-36. Mare basante, Deside Allah berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahra." Sesungguhne bulan atau lueq bulan, banyak bulan leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino araq 12 bulan lueq. Jadi maklum itinen deh bahwa bulan lueqne 12. Karena ino jelasang siq Deside Allah bahwa leq sisine sino lueq bulan sino 12. Fi kitabillah, dalem ketetepan Deside Allah, yauma khalaqas samawati wal ard, sewaktu Deside Allah menciptakan langit dan bumi. Nah, jadi Deside Allah wah netepang ie bahwa lueq bulan sino 12. Piran tetepang ie, laeq sewaktu Deside Allah nyiptaang langit kance bumi. Berarti sendeqneman teciptaang manusie, wah lebih julu Deside Allah netepang lueq bulan sino 12. Sembe siq 12 no? Ie sino bulan Muharram, bulan Safar, bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah, ini kenane Deside Allah tetepangne bulan. Ndeqne bulan Januari sampai Desember no deh. Menine je bulan bawaq aranne atau bulan dunia atau biase sebutan bulan tahun Masehi. Ini je buatan dengan Nasara ini, dengan Nasrani pepeaan laguq kat para ulama no ndaq ndeq tekadu ndah ie. Karena ino bulan dunia, ake ndaq tepada mudarat de dunia no ndah. Mengkadu laguq untuk kepentingan dunia ente. Laguq men untuk kepentingan akhirat te, ndaq ndeq tetaoq bulan leq sisi Deside Allah no. Ie sino siq 12 bulan sino, ake tetaoq mbe taoq waktu-waktu fadilah, waktu-waktu afdol taoq tepada gawe suatu amalan. Seperti mare sine ie. Jadi 12 bulan maksudne Deside Allah sino, ie sino bulan siq teawalin siq bulan Muharram, siq teakhirin ie siq bulan Zulhijjah. Nah, ini tetepangne siq Deside Allah laeq sewaktu Deside Allah nyiptaang langit kance bumi. Berarti ndeqneman araq manusie, wah tetepang siq Deside Allah. Bahkan ketika wah jari bumi alam sine, siq pertame noqin ie bumi sine, dunia sine ndeqne ite ndah. Siq pertame noqin ie bangse jin. Karena ie selalu miaq kerusakan, maka teganti siq manusie. Ie sino teutus Nabi Allah Adam alaihissalam, ie pun Nabi Adam sino sebagai khalifah leq muke bumi sine. Awalne sino jin juluq noqin ie bumi alam te sine. Angke juluan ie araq tene daripada ite. Nah, angke ie mesti lebih jauh maraq tetepang bulanne 12 sino laeq sewaktu awal Deside Allah nyiptaang langit kance bumi. Nah, leq antare 12 bulan sino kadu Deside Allah, minha arba'atun hurum. Leq antare 12 bulan sino, tono araq empat bulan hurum. Mare basante leq antarene sino, tono araq empat bulan mulia. Hurumne mulia mada basan. Zalikad dinul qayyim, ino wah jari ketetepan agama siq lurus. Nah, berarti leq antara 12 ulan sino, tono araq empat bulan mulia tetepangna siq Deside Allah. Siq mbe empat bulan mulia sino, ino jelasang ni tesi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq salah sopoq sabdana, leq salah satu hadis dengan sahabat Abi Bakrah radhiyallahu an, hadis riwayat Imam Bukhari. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sanatu 12 syahra, minha arba'atun hurum. Salasatun mutawaliyah, Zulqa'dati wa Zulhijjati wal Muharram wa Rajabul Mudhar, alladzi baina Jumadi wa Sa'ban." Ya, mada bahasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sanah." Apa makna as-sanah? As-sanatu maknana setahun. Setahun mada bahasan. Setahun sino angkat Baginda Nabi, 12 syahra. Setahun sino lueqna 12 bulan. Karena tetepangna siq Deside Allah, leq sisina sino lueqna 12 ulan, lueqna bulan sino. Maka Nabi ngenang as-sanatu, as-sanatu 12 syahra. Jadi as-sanah setahun sino araq 12 bulan banyakna. Araq 12 ulan lueqna. Nah, leq antara 12 bulan sino, minha arba'atun hurum. Leq antara 12 bulan sino, tono araq empat bulan hurum. Tono araq empat bulan mulia. Siq mbe empat bulan mulia sino, salasatun mutawaliyah. Nah, dengan empatna sino teluna berurutan nih. Siq mbe si berurutan sino, Zulqa'dati wa Zulhijjati wal Muharram. Jadi si berurutan sino bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, kanca bulan Muharram. Berarti bulan ke-11, bulan ke-12, bulan ke-1. Nah, siq mbe si keempatna tu terpisah ya barang bulan Muharram kira-kira 5 bulan. Nah, terpisah dengan si 5 bulan ya sino si aran bulan Rajab, wa Rajabul Mudhar. Nah, si keempatna sino aranna Rajab Mudhar. Nah, bulan Rajabna bulan kepira? Bulan kepitu. Ibu-ibu ini, apa mun bulan engke ja bulan Januari, bulan kepira? Nah, becat ngapal mun bulan dunia. Nah, lain daripada bulan agama, bulan akhirat. Nah, ini kan bulan Rajab sini bulan kepitu tau. Laguq leq asalna aranna Rajab Mudhar nyebut si Nabi. Wa Rajabul Mudhar, siq taoqna sino allazi baina Jumadi wa Sya'ban. Jadi Rajab Mudhar sino taoqna leq antara bulan Jumadil Akhir kanca bulan Sya'ban. Berarti suahan Jumadil Akhir siq ndeqman bulan Sya'ban, aranna sino Rajab Mudhar. Umbeq nampun aran ini Rajab Mudhar? Ampun aran ini Rajab Mudhar karena bulan Rajab bagi kaum Mudhar. Ya sino mulia bagi dengan si njauhang dirina dengan kemudaratan leq bulan Rajab sino, apa sebenarnya Rajab Mudhar. Karena leq awalna Rajab sino dua lueqna leq. Si pertama aranna Rajab Mudhar, si baru sini, sini. Si kedua aranna Rajab Rabi'ah. Nah, bulan-bulan lain lagi lain-lain bulanna laguq. Mun Rajab Rabi'ah sino kumbeq nampun aranin aran bulan Rajab Rabi'ah, karena ia sino bulan taoqna mudik. No, taoqna uleq atau taoqna mudik mada basanta kaum Arab atau bangsa Arab mesti pada merantau-merantau. Nah, kemudian mada leq basanta kan ite leq girang pada menu dengan menu, nah, Syawal pada lalo, ya, pada nang Bali misal. Setahun na tono laun leq Rajab Rabi'ah tono pada uleq mudik. Nah, jadi sembilan dari Rajab Rabi'ah, ya gantina si Rasulullah aranna bulan Ramadan. Berarti Rajab Robiah nu bulan kesiwaq taoq. Si biasa kenal karena bulan Ramadan. Maka sehingga tradisi nu, kebiasaan nu terjadi leq masan te kan. Laguq mun nengke kan lueq pegawean leq desan te mesaq, jarang anang bali nengke. Laguq mun silaeq kan dah mun wah bulan Syawal, weq mama pernah lebaganya ke misal, mun wah bulan Syawal ne weq mama-mama ne be lalo anang bali pada merantau. Laun uleq leq akhir-akhir bulan Ramadan. Ternyata kebiasaan ini wah kebiasaan dengan bangsa Arab laeq. Wah. Laguq selaeqne sebutnya aranne bulan Rajab Robiah. Nah, ini yang pada dua aranne, laguq nengke gantine tetep aranne bulan Rajab Mudor sino tegenti aran bulan Rajab biasa wah. Mun bulan Rajab Robiah teganti aranne jadi bulan Ramadan. Nah, sedangkan leq bulan si taoq te nengke sine, ye sino aranne bulan Rajab atau Rajab Mudor. Berarti ie salah sopoq lengan empat bulan mulia si temuliayang siq Deside Allah. Berarti lengan pene jelas bahwa minha arba'atun hurum, empat bulan hurum sino, ye sino bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram, kanca bulan Rajab. Zalikad dinul qayyim, ine wah jari ketetepan agama si lurus. Berarti ndeq tebaung gugat ye wah. Nah, berarti bulan Rajab ne bulan mulia, ndeq naraq dengan kanggo gugat ye. Karena ye sine mulia, temuliayang siq Deside Allah. Berarti apa-apa si wah mulia leq sisi Deside Allah sino, si wah terhormat leq sisi Deside Allah sino, wah jari kewajibante, wah jari keharusante untuk te pada beleqang ye, untuk te pada agungang ye, untuk te pada muliayang ye. Wa may yu'azzim hurumatillahi fahuwa khairul lahu 'inda rabbih, angkat manik Deside Allah. Barang siapa mengagungkan, sai-sai beleqang apa-apa si wah mulia, apa-apa si wah hormat, apa-apa si wah terhormat leq sisi Deside Allah sino, maka sino lebih bagus bagine leq sisi Tuhanne. Kan diterang ketika datang bulan Rajab, beleqang te ye. Bahkan leq tafsir Ibnu Katsir sino, leq bulan Rajab sino dah afdol te pada gawe ibadah umroh. Maka sehingga mun te gitaq bulan-bulan sini lueq dengan lalo umroh. Karena ye memang afdol, karena bulan mulia. Beda ye kanca bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, ini bulan haji. Kan bulan Zulqa'dah persiapan diri untuk berangkat tipaq tanah haram. Tipaq untuk nunaian tawaf haji. Mun bulan Zulhijjah, bulan taoq ne gawe ibadah hajine. Mun bulan Muharram, bulan taoq ne uleq dengan-dengan si berhaji no. Berarti enggak ne penggunaan untuk haji doang untuk 3 bulan sini. Cuman mulai bulan Rajab, ya afdol untuk te gawe umroh tenen. Karena kumbe ne, karena ya bulan mulia, ya mulia leq sisi Deside Allah. Laguq mun te bau umroh, ya lueq amaliah-amaliah tegawe leq bulan sini. Karena kumbe ne, karena ye sine bulan mulia, maka te gawe suatu perbuatan leq bulan sine, balesanne lebih tebeleqang siq Deside Allah. Wah biasa leq agama tuah sin, leq tempat-tempat mulia, leq masjid misalne, te gawe suatu amal perbuatan, baik amal bagus maupun amal ndeqne bagus, balesanne lebih tebeleqang siq Deside Allah. Mun amal kebaikan, pahalane lebih tebeleqang. Mun amal keburukan, dosane lebih tebeleqang. Ngono pun masih waktu-waktu. Baik ye jelo Jumat, baik ye atau mare sine bulan Rajab, bulan hurum. Maka leq bulan sine dah terlebih warok, terlebih pada jaga diri dah. Yang perlu dalam ayat surah At-Taubah ayat 36 sino, ingetang itu siq Deside Allah. Leq bulan-bulan hurum sino ngene, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Leq bulan-bulan hurum, bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram, bulan Rajab, "Fala tazlimu fihinna anfusakum," kat manik Deside Allah. Leq bulan-bulan sino, Ndaq sampe side pade berlaku zalim, side Allah. Berarti leq bulan sine tewaroq, telebih jauhang diriq te lengan kezaliman-kezaliman nu. Karena apa? Karena sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma yang bada ite apa ngana? "Faja'alahunna huruma wa 'azzama hurumatihinna wa ja'ala dzambi fihinna a'zam wal amalu salihu wal ajru a'zam." Mare basante, Deside Allah siq miaq ie 4 bulan sino jari bulan mulie. Terus Deside Allah gen beleqang akan membesarkan apa-apa hal-hal perbuatan pegawean siq araq leq dalemne. "Wa ja'ala dzambi fihinna a'zam." Dose-dose leq dalem bulan hurum sino, dose-dose leq dalem bulan Rajab sino lebih tebeleqang siq Deside Allah. "Wal amalu salihu wal ajru a'zam." Amal-amal kebaikan siq tepade gawe leq bulan hurum, leq bulan sine, bulan Rajab, pahalene mare basante lebih tebeleqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, berarti te nggaweq kemaksiatan leq bulan sine, te nggaweq kezaliman leq bulan sine, dosene lebih tebeleqang siq Neneq. Te nggaweq amal kebagusan leq bulan sine, pahalene lebih tebeleqang siq Deside Allah. Yang pun namun dengan waroq, siq aran tepade waroq sino, tejauhang julu, tejauhang amalan-amalan nerake nu. Tejauhang amalan-amalan siq nyedaq amalan-amalan surgene julu. Siq ndeq teman gawe amal soleh. Karena sie-sie te nggawe amal soleh, laguq ndeq tejagaq siq nyedaq ye ndaraq kene. Yang pun dahuluang siq Deside Allah ngenang fala tazlimu fihinna anfusakum. Maka siq awal juluq tejauhang leq bulan sine kezaliman-kezaliman. Dalam saran zalim sino ndeq tadil aran zalim. Ndeq tadil tipaq semeton jarinte, ite zalim. Hak baturte bait te ye, ite zalim. Ite bait hak dengan aran zalim. Atau bait hak diriq te aran zalim masyarakat. Yang pernah sebut siq para ulama zalim sino araq telu kan modelne. Araq ye zalim tipaq diriq te sendiri, siq kedue zalim tipaq dengan lain, siq ketelune zalim tipaq Deside Allah. Bahkan dose zalim siq telu sine berbede ye. Mun dose zalim tipaq diriq te sendiri, ine dose zalim siq teampun dosene siq Deside Allah. Mun te ngendeng ampun bertobat tipaq Deside Allah, teampun ye. Laguq mun zalim, dose zalim tipaq dengan lain, ine tetunde, tetangguhang mare basen. Tertunde pengampunanne lengan Deside Allah meskipun tuah bertobat tipaq Deside Allah. Mun dose zalim tipaq Deside Allah, ine ndeq ne gen teampun dosene siq Deside Allah. Oh, telu modelne dose zalim. Laguq siq teperhatiang juluq dose zalim tipaq diriq te sendiri. Nah, leq dose zalim tipaq diriq te sendiri sine, tene taoq naraq aran dose beciq, dose beleq. Mun leq zalim seduene je dose besar doang ini. Laguq leq dose zalim tipaq diriq te, tene taoq naraq dose beciq kance dose beleq. Mun dose beciq, cukup mudaq tehapus Deside Allah. Cukup tebace istighfar, cukup te bersedekah, cukup te gaweq solat lime waktu, gaweq solat sunnah, te berzikir, bace solawat, atau pegawean baik bagus siq lain. Teampun siq Deside Allah. Karena Nabi ente ngenang, "Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Takutlah kepada Allah, pade bertakwa tipaq Deside Allah, kan Nabi ente, leq mbe-mbe taoq dah. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Iringin ye pegawean siq ndeq bagus sino ngadu pegawean siq bagus, maka ye gen hapus ye. Maksudne ape Nabi ente? Dose beciq. Mun dose beciq ne ndeq tebau siq te pade hindarin ye. Nah, sai-sai nite dakaq tiang ndeq tebau siq te hindarin dose beciq. Yang pun sebut siq Nabi, iringin siq pegawean siq bagus, maka ie gen hapus ye. Araq dose beciq te, wudu ite, tehapus siq Deside Allah. Nah, siq tejagaq tene dose beleq nu. Mun dose beleq nu tipaq diriq te gaweq zalim tipaq diriq te, ndeqne cukup istighfar. Ndeqne bau tehapus gara-gara lueq sedekah te ndeq bau. Kedakat taat ite sembahyang lime waktu, ndeqne bau tehapus. Karena mun dose beleq sino tehapus atau teampun siq Deside Allah, syaratne harus bertaubat. Harus dengan taubatan nasuha. Harus tengadu taubat siq setetu-tetune. Taubat siq sebenar-benarne. Biaran taubat siq sebenar-benarne sino. Taubat siq beserta dengan rukun-rukunne. Ndeq tebau taubat-taubat tuah tanpa rukun. Harus taubat ino ngadu rukun. Jangan taubatan nasuha. Nah, jadi pire rukun taubat? Ibu-ibu, pire leq rukun taubat? Rukun taubat no lueqne araq telu. Ni mun zalim tipaq diriq te ini. Simbe siq pertame harus tenyesel. Siq kedue harus tetinggalang pegawean sino. Siq ketelu harus teberazam kuat atau tebercita-cita kuat atau teberkeinginan kuat. Setetu-tetune wah te gen ngulangin ie malik pegawean sino. Ini syarat taubat. Mulane dose beleq ini. Siq pertame harus tenyesel, an-nadamu taubah kan Nabi. Penyesalan sino lah suatu taubat. Ndak ada nyesel gara-gara dose beleq suah gaweq temiaq ni tenang atin. Selalu ite khawatir ngumbe kang kulit akhirat nu. Ndak ada nyesel. Tetu-tetu khawatir ite akan azab Deside Allah karena dose siq gaweq. Ie aran dengan nyesel sino. Karena yakin bahwa setiap ite sino jadi dengan beriman sini, ketika tenggaweq kemaksiatan, nggaweq kezoliman, saat sino ye kenjekenen daraq iti iman nu. Karena angkat Nabi ente, ketika te pade nggaweq maksiat, iman te sino tecabut dengan atin te mare tecabut pakaian dengan awak te. Nah, ketika tenggaweq dose, misalnya araq dengan nginem khamer, dengan berjudi misalnya, saat sino ndeq naraq iman ino. Karena imanne tecabut, merangkune kelembisne tecabut dengan awak. Nah, yang punya ikhtilaf ulama nu, terutama ulama iktikad, ulama usul. Antara ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah kanca ulama usul Mu'tazilah. Kaum Mu'tazilah kanca Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tentang dengan siq meninggal dunia, mati dalam keadaan nenggaweq maksiat. Mati leq saat nenggaweq maksiat. Apakah mun ninggal sino ngumbe keadaan leq neraka? Mun neraka je pasti wah kan. Nenggaweq maksiat ketika meninggal. Lalu ketika leq neraka sino, apakah kekel ke atau ndeqne kekel? Nah, mun kaum Mu'tazilah dia mun ninggal dunia leq saat nenggaweq maksiat, karena saat sino iman ndeq naraq, maka meninggalnya dalam keadaan tanpa iman mare base. Maka mun ninggal dunia, maka gina kekel leq neraka nu. Nah, kaum Mu'tazilah lagu. Lagu mun Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketika dengan sino ninggal dunia leq saat nenggaweq maksiat, maka gina gen tame neraka, lagu ndeqne kekel leq neraka nu. Karena kumbena, karena tetep ie masih ngaku diriqne berkeyakinan bahwa Allah ne Tuhanne, Nabi Muhammad sino nabine. Cuman ie meninggal dunia dalam keadaan bermaksiat kepada Allah. Entah hak Deside Allah, pire jelo, pire tahun siksa neraka nu hak Deside Allah pasti. Nah, gua tahawatirang kan, sejelo doang siksa atau nauzubillah. Nih, sejelo doang azab te leq neraka sino, mun tebandingang umur te leq dunia sini, 100 tahun no suwe ke. Suwe nih. Mun tetap perbandingan kan sejelo leq akhirat sino pade mare 1000 tahun leq dunia. Nah, sejelo na azab te berarti 9 tahun leq dunia kan suwe ente tesiksa siq Deside Allah. Nah, lagu ndaraq khawatir tit aja nih. Yang tadi takut-takut. Padahal Nabi ente sino wah maksum, terjaga, wah terjamin tama surga, laguq di setiap saat ndeq nuah merasa aman dengan azab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ite sine tebuiq pada sombong. Padahal ite ndaraq jaminan surga ke tao tejema atau ndeq, wallahu a'lam. Beruntung ke terugi te, wallahu a'lam. Dengan dosa tebung hindarin diri te, laguq ndaraq takut te, ndaraq khawatir te akan akhirat te. Ite buiq pada khawatirang isin tian diri, soal pekukaken jema, ngumbe ke nasibku jema, ngumbe nasib anakku jema. Ndeq tuah ngumbe ke nasibku dalam kubur, ndeq temikirang. Insya Allah yakin muleq dunia sine ite idup ngadu takaran rezekinte masing-masing. Kanggo misalne ilang pegaweante kanggo, laguq rezekinte ndeqne kanggo telang. Wah keruan takaran tuh. Karena mun wah buiq rezeki sine wah bilinte dunia sine. Dan pekat para ulama lebih becatan rezeki sine datengin ite daripada azal. Karena selama masih rezekinte ndeqne gen dateng mate nu. Laun ketika dah buiq rezeki tuh, malaikat sing menyit rezeki sine wah tutuq tasyrik magrib, yang betet tuh ndeq kuda idit rezeki tuh. Wah, berarti wah buiq rezeki tuh, baru pernah dateng ajal. Ah, laguq ite ketutup, sine kebanyakan tembe ketutup. Yang oleh karena sino angka ketika tuah gawe dosa besar, sadarin tadi te maka segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ini untuk zolim tipaq diri te ini. Mun taubat te mun cukup nyesel, tinggalang pegawean sino, terus te bercita-cita kuat, berazam kuat, wah tegen ngulang ini malik, maka apa kata Nabi te bersabda, "At-taibu minaz zambi kaman la zambalah." Jadi dengan si wah taubat dengan dosane sino, mare dengan si ndeqne merdosa. Kumbeq nampa nongkat Nabi ente bukan berarti mun tuah taubat, wah hapusne catatan dosante ndeq. Tetep ya dosane oleq catatan amal keburukan tetep ya araq. Cuma nampa Nabi ente ngenang seolah-olah ndeq te merdosa, ya sebanding pahala taubat te kance dosa besar si gawe. Berarti ya mulai mizan wah, imbang timbangan wah. Ya, Al-Quran ngenang summahtada, terus doang istiqomah leq kebaikan. Maksudnya tinggal temalik ketinggalan te dengan si lain. Karena itu perlu taubat, maka lebih giat taat ibadah. Harus berlomba-lomba taat ibadah untuk ngejar ketinggalan te dengan semeton te si lain. Nah, kemudian ya si telu sine insyaallah wah dait te neneq sino Ghafurur Rahim. Laguq mun araq zolim si kedua, zolim tipaq dengan lain misalnya, entah ya zolim apa, berarti rukun taubat te berombo ya sekeq. Jari nempat, tene rukun taubat yang pernah sebutang tetangguhang, tetunda pengampunan side-side Allah. Meskipun ne wah nyesel, ne wah tinggalang ne pegawean sino, wah jeraq yang ngulang ini malik, kan taubat tipaq side Allah ini. Laguq tetep ndeq neman nerima taubat side-side Allah, mun ndeq neman si keempat sini. Apa si keempat sino? Ngendeng halal, ngendeng reda, ngendeng maaf dengan si tezolimin. Beru ampun atau ampun itu side-side Allah pernah terima taubat. Nah, yang pertanda lebih hati-hati nih. Masalah hablum minan nas ini hati jaga-jaga bagus-bagus. Ndaq ya tunaq taat te ibadah, taat te solat, taat te ngaji, taat te zikir, taat bersolawat. Ndaq ne sampai ya jadi penghalang teraq. Mun araq ite araq masalah te leq dunie selesaiang mumpung te masih pada hidup. Selesaiang ya nengke. Ndaq tunggu ya ndaq harepang takziah sino ngenang. Mun araq salah hilap maapang gih. Barang ite barang keluarga dengan gih sengene milu. Dan ikhlas dengan atine bahaya si rugi nak rugi nak ite. Jadi masalah te leq dunie selesaiang leq dunie nengke. Karena mun di dalam masalah sini hati-hati apa side Allah berfirman, "Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maluz zalimun. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar." Azabne siksane pedih alo zalim tipaq dengan lain sin. Deside Allah ngenang, ndaq side pada sangka Ndaq side pade paran bahwe Deside Allah sino tedoq leq dengan siq zalim-zalim sino. Padahal Deside Allah sino sengaje nangguhang siksene. Sesungguhne Deside Allah sino sengaje nunde siksene. Jemaq leq saat matene bueq terbelalak, manik Deside Allah. Nah, makne terbelalakne due makne ulama. Araq ngenang jemaqne dait diriqne leq saatne sakratul maut. Araq ulama ngenang jemaqne dait ie leq saatne leq alam barzah. Tene tone tempuk kezaliman siq gawe no. Jemaq akhir-akhir tone tempuk azabne Deside Allah. Laguq araq sendah ie zalim sino tampaqangne leq dunie. Bahkan leq akhirat lebih pedih malik. Ape misalne sino durhake tipaq ibu bapaq, nampaqangne leq dunie siq Deside Allah. Kadang-kadang hidupne ndeqne berkah. Hati-hatine bagi ite bagi anak laguq ndeh. Laguq ite sebagai dengan toaq ndah, teadil-adil leq anak ndah. Ndaqne sampe ite jari dengan toaqne nyebabang anakne durhake leq ite ndah. Berarti pade-pade salah. Harus berusaha adil, adil uleqang leq hak-hak masing-masing. Inget siq aran adil sino, ndeqne mesti sekeq pade sekeq, due pade due. Misalne araq bijene lebih beleq, kuliah misalne. Araq ie SD, ndaq ke pade-pade deh, EP 10, ne EP 10, ite zalim aranne. Zalim leq sai? Zalim leq anakte saq lebih beleq. Yang penasaran adil sino, nempatang sesuatu leq tempatne. Berarti jari sesuai dengan butuhne, kebutuhanne. Ie beleqan, ie kuliah, belueqan kebutuhanne. Mun siq masih PAUD SD besekediqan, sekediqan kebutuhanne. Ino aran adil. Karena kebanyakan dah ite sendiri dengan toaq, jarang ite sadar. Ite maran anak te durhake doang. Ternyata kebanyakan penyebabne ite siq jari dengan toaq. Kadang-kadang anak no kanak kurang perhatian dah. Ye sekeq-sekeq doang perhatian, tapi nyebabang kecemburuan leq anak. Berarti penyebabne dengan toaqne. Laguq tetep salaq bebiaqne, tetep salaq kanakne, durhake leq ibu bapaqne. Laguq ibune salaq dah karena nyebabang kezaliman sino dateng. Nah, maksud tiang sine harus tepade saling bace, ndih. Ite jari dengan toaq bace diriqte, siq jari anak dah lebih-lebih ne bace diriqne dah. Tepade rai diriq base dengan laeq no. Pade teleq diriq no. Akhirne sampe araq kezaliman, kezaliman sino. Nah, kan mun araq tine muntah insyaallah, mun tuah mauq maap, halal beride dengan siq tezalimin, make baruq syaratne pun terimaq taubat siq Deside Allah. Ie kedane tetangguhang pengampunanne siq Deside Allah. Sedangkan zalim siq ketelu ie paling bahaye, ie aran zalim tipaq Deside Allah. Ye sino ape? Berlaku syirik akbar. Gaweq syirik beleq, baik secara jali maupun secara khafi. Isine syirik beleq, ino maksudne Deside Allah, pun ndeq nampun ye. Karena nduayang neneq maraq base. Innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasya. Al-Qur'an. Sesungguhne Deside Allah ndeq negin ngampunin dose syirik sino, laguq Deside Allah gin ngampunin selapuq dose selain dose syirik. Selapuq dose temaapang siq Deside Allah selain dose syirik, terutama syirik akbar, syirik beleq. Nah, laguq leq bulan sine, insyaallah, ndeq naraq ite nyembah selain neneq, ndih. Nah, siq bejagaq sino, kezaliman tipaq diriqte, kance zalim tipaq dengan lain, ini bagus-bagus siq te pade jagaq, ye. Jadi, mun tah bun jagaq ye sine, tinggal tengisi ye bulan sine siq amal-amal soleh. Wal amalu sholihu wal ajru a'zam, amal-amal kebagusan siq te pade gaweq leq bulan sine, pahalene maraq basene lebih tebeleqang siq Deside Allah. Selapuq amal, selapuq sembahyangte lebih tebeleqang pahalene. Nuntut ilmunte lebih tebeleqang pahale siq Deside Allah tebandingang dait bulan-bulan siq lain. Laguq selain sino ndah, ndaq telupaq amal-amal soleh siq lain. Maraq misal amal-amal khususiahne leq bulan sine misalne. Suruqne tetanjurang kat para ulama no perbanyak doa, Perbanyak istighfar. Ini amal terbaik leq bulan sini. Maka singkat-singkat wahai dendeq lupaq selalu doa dengan Nabi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Selalu setiap saat cara sembahyang baca doang ini. Maraq bangsa pengendang, ya Allah, berkahi kami leq bulan Rajab sini. Kance saq turunang keberkahan bagi kami leq bulan Sya'ban, sampeang kami tipaq bulan Ramadan. Pertemuang kami kance bulan Ramadan. Ini doa Nabi dengan bulan Rajab. Dawamang dong doa sini. Jemaq dateng bulan Sya'ban, bilangang Rajab. Allahumma barik lana fi Sya'bana wa ballighna Ramadana. Baru ampun tambah Ramadan, marhaban ya Ramadan. Doa nyambut Ramadan kan. Dawamang dengan mengke doa. Nah, selain sino, terus ndaq lupaq istighfar. Nah, terus ngendang ampun doang tipaq Deside Allah. Bagaimana si badaq ni te si sopoq ulama karena Imam Muhammad bin Abdullah Al-Jardani. Inilah dalam kitab hadisnya dan Misbahud Dolam yang badaq itu bahwa sai-sai baca sini 70 kali setiap malam sewahan Isya. Maka Deside Allah gin jauhang ia lengan panasna api neraka sinungan. Apa dia baca ini? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli, ya Tuhan kaji, ampunin kaji merbasan. Warhamni, kasih sayangi kaji. Wa tub alayya, terus bukaang kaji pintu taubat. Nuh. Hafal sida? No. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ini sida baca 70 kali setiap jerak solat Isya. Baik ia langsung de baca atau bareh dekat de tindoq, ndak ada masalah. Yang penting terbaca ya setiap jerak sembahyang Isya. Selama bulan Rajab 70 kali de baca. Tidak sampai 100 nggih, 70 kali. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Cukup ini de baca. Kan jelona cukup wah tasbih de baca. Nengke wah 10 kedua berarti sida baca apa? Subhanallahil ahadus somad. Jemaq munah tama tanggal 21 sida baca Subhanallahir Rauf. Atau kanggo de baca Subhanallahir Raufur Rahim. Kanggo de baca 100 kali bilang jelo ini aja. Sampai selesai bulan Rajab. Nah, ini sekadi amaliyah, ini sudah dawamang doang ya. Nah, karena bulan sini bulan mulia, kesempatan ya bagus-bagus. Sekarang ya bulan sini kan merongkat singone, ya mulia karena temulia yang sini sida Allah. Cik kedua ndah sebabnya mulia bulan sini, karena leq bulan sini ndah tokna terjadi peristiwa istimewa luar biasa. Siq tesebut siaran Isra Mi'rajna Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti leq bulan sini ndah tokna terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Isra no ya malam hari, maksudnya perjalanan darat dengan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dengan Masjidil Aqsa terus tipaq Sidratul Muntaha bertemu dengan Deside Allah leq Al-Mustawa. Nah, ini mun tekisahang ya laguq sekediq mun tenyebut Isra Mi'raj cukup intina deh. Nah, jadi leq Isra Mi'raj sini teme araq sopoq keistimewaan ten. Nah, keistimewaan mukjizat Nabi ente. Jadi ketika Nabi Mi'raj sempat Nabi ente berkunjung tipaq surga kanca neraka. Nah, padahal kan surga neraka no goib laun setelah alam barzah. Laguq sebagai mukjizat Nabi ente no, saat Nabi Mi'raj tetejak si malaikat Jibril berkunjung tipaq surga kanca neraka. Nah, ketika Nabi ente berkunjung tipaq surga, wajar dengan Nabi. Maklum Nabi ente ni kaget lalo. Laguq ketika baginda Nabi berkunjung tipaq nerake, tene toqne kaget Nabi ente. Nah, pasti paham kena ibu-ibu tiang ni. Namun bahasa hadisnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Attala'tu fil jannati fara'aitu aksara ahlihal fuqara. Wattala'tu fin nari fara'aitu aksara ahlihan nisa." Nah, Nabi ente bersabda ngenang, "Attala'tu fil jannati fara'aitu aksara ahlihal fuqara." Nah, ketika ku berkunjung tipaq sorga sino, ternyata leq dalam sorga sino kebanyakan pendudukne, kebanyakan penghunine sino dengan-dengan fakir miskin, kata Nabi. Wajar Nabi ente maklum. Dia maklumne sino, wah dengan dunia nampaq. Coba sholat berjamaah anang masjid, mbe lueqan dengan si sugih atau dengan si biasa-biasa? Leq majelis-majelis ilmu, mbe lueqan dengan si sugih atau dengan si biasa-biasa? Pun Nabi ente ndeqne bengaq. Biasa, batul dunia nampaq wah ya. Maklum Nabi ente, karena munan ngentiq dunia, nu sibuk si dunia. Jarang nemu luang waktu. Mun dengan sugih, masne luang waktu. Mun ite si ndeq tesugih, maste ya sehat. Karena mun dengan kaya, ndeqne pikirang sehat, bepire dengan ngorbanang sehatne gara-gara lo kepeng. Wah, mauq kepeng, nyate kadu biaya sakit, badak uleq nepaq puq kenen. Maraq belian biaya sehat. Ya, maksudne, ndaq sampai tesalah maknai nikmat, ya. Jadi nikmat harta benda sino, nikmat beciq, yang puq bilang jelo tepite ya. Siq lebih beleq dengan nikmat harta benda sino, nikmat sehat. Mun nikmat sehat, lueq mele ente. Bau doang si tekane tesehat. Laguq mun tewah sakit, engkah sekeq karengan mele ente. Sehat doang. Coba dengan sakit tanjaq ie pesawat mele be. Tetanjaq ie makanan si maiq pait elorku, nanti de maiq pokokne. Nu mun tewah sakit, ya penting angkaq benar angkat Nabi ente, nikmat sehat no nikmat, salah satu nikmat besar, laguq siq naoq ye beleq nikmat sehat sino cuman dengan sakit. Mun dengan sehat, jarang naoq ye beleq nikmat sehat no. Jemaq mun tewah sakit beruq ne tempuh. Ternyata sehat no ye mahal. Coba doperasi misalnya, apalagi leq masa sini lueq tumor-tumor aran deh. Dengan bekemo, dengan belasar, ente biayayang wah satak juta. Aduh, alhamdulillah, untung araq aran BPJS, alhamdulillah sih. Harus si paham di nu. Tetep ini mahalnya si aran sehat. Penting naran sehat, beratan sehat. Nah, kalau laguq sehat sino kesempatan untuk ite si biasa-biasa, mun dengan si kaya-kaya, luang waktune sino ibarat emas, ya sekat waktune. Nah, hati-hati yang penangkap ketika Nabi ente berkunjung tipaq surga, biasa Nabi ente. Laguq terus apa na Nabi ente? Wattala'tu fin nari. Tene toqne heran Nabi ente. Dan ketika ku berkunjung tipaq neraka sino, fara'aitu aksara ahlihan nisa. Ketika nanti tipaq neraka, kebebeng merbasan te Nabi ente. Bingung, ih, karena nini. Apa Nabi ente, ketika ku berkunjung tipaq neraka sino, ternyata, kata Nabi ente, kebanyakan penduduk, kebanyakan penghuni neraka sino dengan nine. Yang pun kaget Nabi ente. Yang pun ketika Rasulullah bercerita leq para sahabat, merebasan te ndeq kuah nggitaq pemandangan sebelumne maraq sino. Siq miaq aku kaget, kata Nabi ente. Apa sine Rasulullah kat para sahabat? Ketika ku berkunjung saat ku mi'raj tipaq neraka sino, fara'aitu aksara ahlihan nisa. Ternyata penduduk neraka sino keluean kebanyakan dengan nine. Rasulullah doang kaget, ya. Para sahabat pun ngeno masih kaget para sahabat. Kumbeqne pun ngeno, karena mun tegitaq leq dunia sino coba. Mun araq dengan begawe, si paling pacune betulung dengan lueqan dengan ninen dah, pacuan dengan ninen dah. Araq dengan gotong royong ngangkut pasir, ibu-ibu tiang doang paling pacu. Hatta bersedekah araq bangunan masjid dengan nine paling geger. Dengan nine doang. Pada kebaikan-kebaikan leq dunia sini dengan nine doang. Yang pok Nabi ente kaget, para sahabat pun kaget nah. Sehingga para sahabat beketuan tipaq Rasulullah. Qalu, "Lima ya Rasulullah?" Maraq basan te para sahabat beketuan, "Ih, karena niniq ngeno Rasulullah. Karena niniq dengan nine kebanyakan keluar isi neraka." Padahal tegitaq meskipun dengan nine ringan hukumnya berjemaah nang masjid, anang santren teberatang bagi dengan meme, laguq gegeran doang dengan nine. Pada si teberatang dengan meme, laguq dengan nine paling gegeran kebaikan-kebaikan. Yang pun para sahabat, "Nah, lima ya Rasulullah?" Kan neneng ini ngeno ya Rasulullah. Apa yang jawab Rasulullah? Qala bikufrihinna. Si menyebabnya bukan dia taat dengan ini nanti. Bukan dengan bersedekah, paling girang dengan ini. Ternyata si nyebabang yang kata Nabi ente bikufrihinna. Si nyebabang girang tame neraka. Sino ibu-ibu, sino. Karena kekufuran. Karena dengan nine no girang ne kufur, dengan nine sino kata Nabi ente girang ndeq ne tao berterima kasih. La ilaha illallah. Qila, tu sahabat beketuan tipaq Rasulullah malik. Yakfurna billah. Ya Rasulullah, apakah ibu-ibu sino atau dengan nine sino karena girang ne kufur tipaq Deside Allah? Ndeq, kata Nabi. Mun dengan nine masalah ketaatan tipaq Allah, ndeq ne bunandingin si dengan meme. Coba meramal-malan si beru, mun dengan meme abot penggawe, mun ibu tiang insyaallah. Coba kita puasa sunnah. Bil dengan nine gawe dengan meme, dengan nine doang. Dengan nine doang pernah nasi Allah, bani Nabi ngenang ndeq ne karena kufur tipaq Allah. Dengan nine sino, ia paling bersyukur, paling tao berterima kasih tipaq Deside Allah. Karena pinta. Qala kata Rasulullah, si nyebabang ya sino apa? Yakfurnal ashir wa yakfurnal ihsan, Nabi. Karena dengan nine sino atau istri-istri sino girang ndeq ne tao berterima kasih leq semamaqne, kance girang ndeq ne tao berterima kasih tipaq kebaikan-kebaikan semamaqne. Nah, yang biang ibu-ibu, "Lau ahsanta ila ihdahunna dahr," kata Nabi. Meskipun suamine sino wah bagus leq ie puluhan tahun. Wah suwe bagus doang. Laguq sekediq pelihne. Summa ra'at minka syai'ah. Laguq enggak sekediq pelihne leq seninaqne. Qalat, girang ne becat-becat muni istrine kan. Apa ngana? "Ma ra'aitu minka khairan qat." Ndeq kuah jamaq gitaq ide bagus leq aku sekali. Padahal sejuta bagusne semamaqne. Laguq sekeq pelihne ilang si bagusne. Ndeq ngene ibu-ibu. Misalnya ngene. Saya tahu wah sida jadi istri, alhamdulillah, ndeh. Misalnya mu ya gaji bapakne, tetiap nemu gaji sadeq ni te isida setengahne, terus badaqne sida kunya de inaq deh, setengah. Selalu badaq ni deh. Laguq puluhan tahun dah badaq, sekali ndeq ne badaq sida ngumbeang. Wah sadeq ni deh, terus tu teduk jadi inane. Ngumbe tanggapan ibu-ibu tiang. Mungkin semang deh. Ya, nah, no, baca diri maksudnya bukan berarti ndeq maksudnya bersyukur sino, ampun tiang sebut ibu bapak beru karena ite si jari mama sini ya tok berat. No, sida kangen suami no bantu ndah ya. Karena mun suami sino, terutama suami pelungguh sida, si masih idup dengan toaqne bantu mun dah tetu ngangennya. Mun dah tetu ngangennya, oh, semamaq binamaqne surgane. Keno. Aku no sorgangku leq semamaqku. Saling bantu. Bilang si dengan oke. Laguq ite si jari mame ndah tepaham. Ndaq sekeq bale, ite bareng seninaq, bareng dengan mentoaq, bahaya ini. Karena wah tabiatne kaq Nabi ente, mentoaq nine kance menantu nine, girang masalah tolon atiang. Si tolon atiangne cemburu leq anak. Ya kejadian ngeno. Nabi ngenang ngeno, ini kebiasaan. Kebiasaan. Lalu pasti tahu, alhamdulillah. Pasti tahu ite jari dengan toaq, sokne seneng anakku. Nah, demen seneng anak deke. Oh, lepas diri. Ndaq ne mare penghalang mare sahabat Alqamah nelun. Kalau tang tekisah sahabat Alqamah kan, ya taat ibadah, hafal Quran, pokok ahli ibadah. Laguq leq saat sakaratul maut, nah, jangankan nyebut kalimah tauhid, nyebut Allah ndeq tao. Terus Rasulullah kaget kita ya dah, kaget karena zahirnya kita taat cara Alqamah, berjamaah istiqomah, ya khatam Quran, padahal dengan khatam Quran terjamin surga. Laguq ngucap kalimah, ngucap Allah ndeq boleh saat sakaratul maut. Ternyata apa gara-garane? Gara-garane girang nane mudin inene, gara-gara seninaqne. Nah, engkaq ibu-ibu no saran dengan nine no, maaf, yang pok bangsa-bangsa medsos nengke ras terkuat dengan nine. Wajar soalnya mun baca kisah, coba gitaq Fir'aun, gitaq sahabat Umar bin Khattab. Kan Fir'aun sine akuqne dine Tuhan. Dine takut tipaq Allah. Laguq leq julun Siti Asiah, dine bani muni. Ie miaq undang-undang bilang tiap anak dengan araq lahir mame sematiq. Nu ketika Siti Asiah ngembun Nabi Musa alaihissalam, ilang aturanne. Ndeqne bani gen bantah sebiniqne. Nanti ibu-ibu, maaf, ite si mame sine deh. Mun wah liu setueq dengan nine, la ilah tebani. Khawatir ndeq dengan tenang. Adapun kita dengan mame sugul ya, yakin 100% ndeqne tenang leq luar. Kecuali istrine senyum, ketika lalu senyum side, tenang, ite si mame lalu ketuk-ketik. Mule tabiat. Coba, sahabat, apa namanya? Fir'aun. Fir'aun laknatullah doang. Kan dia takut tipaq Deside Allah. Laguq leq julun Siti Asiah. Aduh. Apa pekan Siti Asiah? Oh, sila adik. Nah, ngono pun sahabat mulia, sahabat Umar bin Khattab. Sahabat Umar bin Khattab sine ketika ndeqman Islam, kaum muslimin takut dia. Ketika dia tama Islam, dengan kafir takut dia. Dia sekedar manusia, setan pun takut bedait kanca sahabat Umar bin Khattab. Laguq leq julun sebiniqne, ndeqne bani muni. Ya pernah kisah oleh hadis ini, araq sopoq sahabat gine ngaduang cerewet pagah seninaqne tipaq Khalifah Umar bin Khattab. Laguq beruqne gen ngetok pintune lawang sahabat Umar. Ie kagetan sahabat sine. Ih, ternyata parahan sebiniqne khalifah nong. Padahal nektok si rakyatne sangat tegas. Ndeq naraq mbaniang, ya, lalu kutaka. Remon seninaqne tedoq. Lalu sahabat sine, tu bedait kance sahabat Umar terus, kan lalu ngone. Nah, ini karomahne. Kan lalu ngone padahal gine ngetok pintu, kan urung tame, urung salam. Mare basan te, "Wahai khalifah, mule gen tiang ngaduang seninaq tiang leq side. Karena ndaraq jamaq kenaq pegawean tu siliq-siliq diriq," mare basan. Laguq ternyata beruq tiang gen salam, mah lebih kerasan seninaq de ternyata. Laguq apa kata sahabat Umar bin Khattab? Ndeq naraq takutangku selain Allah. Ampoq kutedoq ketika muni seninaqku, karena ku ngehargain ie. Ya, ku mbe ampoq kuhargain ie, karena ie lelah. Kan dengan nine pikiranne 1000, iman ayane 1000, kan ngono. Wah, side, apa aranne, mopoq misalne, pikirang ronasan malik. Wah, beronas, pikirang sapuan malik. Wah, sapuan, pikirang kelaqan malik, macem. Ini ibu-ibu. Ya, lelahne ngurusang aku anakku, angkat sahabat Umar. Lelahne ngurusang aku balengku. Lelahne mongkaqang aku. Lelahne mopoqang aku. Ie doang gaweang aku. Ketika ne muni, harus ku tedoq. Nah, ini kat sahabat, ini seperti pelajaran kita jadi suami. Wajar ne muni doang dengan nine sino, karena ie carane nyugulang ape siq terpendam leq dalem. Yang pernah senjata dengan nine lisan, mun senjata dengan mame ime nae. Mun ime nae ngombe teh, tempelek bengul ite kan. Laguq tempo mudah obatan, laguq senjata ibu-ibu paling mematikan. Zahirne nembak, laguq siq kene batin dengan, ape ate sasaran. Senjata paling berat, nggih. Nah, ini maksudnya. Ternyata dengan ini adalah sahabat Umar yang hormatin. Nah, laguq Nabi ente tetep ngenang ampuqne kebanyakan ngepapang dengan nine sino terjun tipaq nerake sino karena girang ndeqne pande berterima kasih leq suamine, girang ndeqne pande berterima kasih tipaq kebaikan-kebaikan semamaqne. Meskipun semamaqne sino wah berbuat baik dalam waktu lame suwe wah. Summa ra'at minka syai'a, laguq sekali side gitaq yang gawe keburukan, gawe kehilapan, si miaq side kesel angende. Qalat, girang jelap ne muni istri-istri sino kat Nabi ente, ma ra'at minka khairun qat. Ndeq wah jamaq gitaq ide bagus leq aku. Salaqne doang tempo. Nah, batine bace ibu-ibu tiang deh. Laguq intine maksudne ape? Ibu-ibu no kan siq ne paliq sini adalah solehah no. Solehah, ini pada sebutan pertama ke paliq solehah. Karena dengan nine sino, ye segedian syaratne tame surga daripada dengan mame. Bahkan dengan mame sino ndeqne gen bau lekaq dunia sino tempat araqne dengan nine. Ndeqne gen isah. Laguq mele entah harte doang kita Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam esaq-esaqne tesadeq dunia sino side Allah. Laguq ndeqne isah. Sehingga teciptaang dengan sulbiahne Nabi Adam, Hawa, Siti Hawa. Beru ampunne tenang idup di dunia nu. Yang pun dengan nine sino sebaik-baik benda leq dunia. Yang pun ad-dunya kulluha mata'un. Dunia seluruhne sino benda atau sesuatu atau perhiasan si menyenangkan. Nyenengang ke dunia nu. Ente bedue kepeng seneng kita. Bedue de mobil seneng ke. Bedue bale seneng. Bedue bangket seneng doang. Pokokne selapuq benda leq dunia ne menyenangkan, kata Nabi, kata side Allah. Kata Nabi ente. Ape-ape dunia jadi kesenengan doang. Kanu wa khairu, ape nyebut ya, ad-dunya kulluha mata', selapuq dunia seluruhne isin dunia sine menyenangkan, laguq sebaik-baik benda yang menyenangkan leq dunia sine, al-mar'atus shalihat, dengan nine si solehah. Namun dengan nine si solehah sino bau menyenangkan leq dunia maupun untuk akhirat suamine. Yang pun syarat dengan nine ne tame surga harus ne solehah, terutama si wah jari istri juluq sini. Ngumbe ciri-cirine wanita penghuni surga sino? Sebutne si Nabi ente cukup empat. Ape sino? Si pertama, iza shollat al-mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zaujaha. Enggak empat sebut si Nabi. Jadi dengan nine ahli surga sino, si pertama, iza shollat al-mar'atu khamsaha. Dengan nine sino, si pertama apabila ne jaga sembahyang lime waktune. Wa shamat syahraha. Terus ne jaga puase Ramadanne. Wa hafizat farjaha, terus ne jaga kehormatanne. Wa ata'at zaujaha, terus ne taat leq suamine. Ape Nabi ente? Qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Maka mun araq si empat sine, maka tepesilaq ie tame surga, angkat Nabi ente, lewat pintu mana yang dia sukai. Berarti silaqna side tame surga, side Allah ngene. Lengan melawang mbe-mbe side senengan. Baik ya Babun Nisa, silahkan. Babur Royan, silahkan. Babus Sholah. Ini telu ciri-ciri lawang surga. Berarti lengan pintu sholat bau, lengan pintu puasa bau, lengan Babun Nisa bau. Yang pun Nabi ente ngenang tepesilaq tame surga lewat pintu mana siq senengan. Laguq mun araq siq empat nih. Berarti siq pertama ne jaga siq ibu-ibu sino hablum minallah. Kan iza shollat al mar'atu khamsaha. Siq pertama ne jaga siq ibu-ibu sino selapuq berarti nih. Ne jaga sholat lima waktu ne. Nah, mbe sholat lima waktu side jaga, siq pertama jaga waktu-waktu ne. Mun ibu-ibu tiang muda ne jaga te ne, ne usahayang terus gawe sembahyang lima waktu sino ne leq awal-awal waktu ne. Beda mun dengan mama. Ne jaga sembahyang lima waktu sino, ne gawe leq awal-awal waktu ne dengan cara berjamaah. Mun dengan nine cukup ne jaga awal waktu. Karena mun ibu-ibu tiang sino teringanang ya. Nah, sembahyang leq bale bagus. Sembahyang leq musala bagus. Side demen tipaq masjid masih bagus. Enggak seke intine ibu-ibu sino jaga awal waktu tuh. Berarti ibu-ibu ne baca diri ne. Apabila side sembahyang leq bale, bau ke side jaga awal waktu atau ndeq, baca diri ne. Oh, kebanyakan girang telali. Maka mun lali selametang ya, milu berjemaah nang masjid. Ketika dengan nine nang masjid, ndeq tekanggo balaq ya. Ndeq tekanggo nyegah ya. Kadang Nabi ente ngenang, "La tamna'u ima Allah masajid Allah. Wal yahrusna tafilatin." Ndaq balaq, ndaq cegah dengan nine-nine sino lalo nang masjid-masjid Allah. Nuh, laguq mun pada sugul, ne jaga diri ne. Angkane angkat tiang. Araq sopoq kaum seolah-olah cegahne dengan nine nang masjid. Terutama leq sholat fardu. Suruq bale-bale lah. Ini lebih afdol alasan. Laguq jemaq ketika datang bulan Ramadan, teanjurang nine mama nang masjid berjamaah sholat tarawih. Aneh. Sholat tarawih ini hukumnya sunnah, sunat. Laguq tetekan dengan nine mama lalo nang masjid. Laguq ketika sholat berjamaah, sholat lima waktu, tecegah, sholat tecegah. Sehingga tegitaq masjid-masjidne semeton te sino, ndaraq dengan nine berjemaah. Coba tegitaq masjid-masjid. Araq ke nine berjemaah atau ndeq? Laguq mun mele nyegah, cegah sugul bale selamane. Kumbene ketika berjemaah nang masjid, terus tahan te dengan nine sino. Laguq ketika nang mall, ngumbe. Tedoang te. Ketika nang pante, tedoang te. Anang peken, tedoang te. Seolah-olah anang masjidne bahaya. Coba baca yang itu coba. Mun masjid-masjid ne sepi dengan nine. Aku kita leq mall lueq kaum-kaum. Kita peken-peken lueq, anang pante Pulau Lampu lueq. Namun tengikut cara Rasulullah dengan nine kan besugul. Coba dia cari dengan sugul, susah itu hidup. Dengan mama suruh makan ngono. Suruh beli nak pejanganan dengan mama lalu sebenarnya. Yang pernah ite siq jari mama te sering-sering dah ngendeng syukur leq seninaq. Terima kasih seninaqku, terima kasih adiq sebenarnya. Sampai pegawean dengan mama doang kalau dengan nine. Mulai zaman Rasulullah dengan nine nerima tindoq mangan. Ngurus anak, menjaga bale jari wah. Si ngurus di luar dengan mama seharusnya. Namun yang kembali kepada Rasulullah harus dengan nu. Laguq setueq nang tahan, setueq bejalan keliru jari agama. Laguq intine kat ulama te, mun ibu-ibu tiang silahkan, side gawe sembahyang leq bale ndaraq masalah, ndeq ne ngurangin padilahne, side nang masjid pun masih ndaraq masalah. Intine ndaq teken dengan nine nang masjid, ndaq cegah ya nang masjid ndah. Mbe toq ne nyaman ya, wah. Ibu-ibu nanti laguq intine sok ne jaga awal waktu sholat. Ini amalan harus dijaga, sini sembahyang sino harus dijaga ya leq awal-awal waktune. Karena awal waktu sine ya waktu paling afdol, waktu paling utamana. Yang pun dengan si biasa gawe sembahyang awal waktu ne beda kanca dengan si biasa gawe sembahyang le akhir waktu ne. Memang sebutna si Nabi ente al waqtul awwal minas shalah ridwanullah wal waqtul akhir afaullah. Jadi sembahyang waktu salat di awal-awal waktu ne sino jaran waktu keredaan Allah Ta'ala. Waktu ridwanullah. Mun waktu akhirna sino arana waktu afaullah. Sebatas temaapang sida-sida Allah. Yang pun istilah pekihna arana waktu ikhtiar, ini waktu ridwanullah. Waktu jawas, ya arana waktu afaullah. Sebatas temaapang, berarti masih kanggo tegawe. Lagu waktu terbaik awal waktu. Lagu le antara waktu ridwanullah kanca waktu afaullah, le tengah-tengah narana waktu rahmatullah. Nah, si araq kebaikan Allah tono. Nah, lagu bagi dengan si istiqomah girang le awal waktu, panto ya ketika le waktu ente pada berdoa. Mun dengan si biasa menjaga awal waktu salat sino, muna berdoa tipaq Desida Allah, sekeq ne endeng tipaq Desida Allah, 10 sadiqne. Lagu mun dengan si biasa sembahyang tengah-tengah waktu doang. Muna berdoa tipaq Desida Allah, sekeq ne endeng, sekeq sadiqne. Dua tendeng, dua sadiqne ite. Lagu bagi dengan si girang salat, sembahyang dengan lale, akhir-akhir waktu doang. Muna berdoa tipaq Desida Allah, jangankan ngendeng sekeq, ne berdoa tipaq Desida Allah ngendeng 10, mun tesadiq sekeq Desida Allah. Berarti pantuang diriq te. Ya kumbe nampun sulit doangku teijabah Desida Allah. Sang ite ndeq tuah jaga awal waktu salatne. Coba istiqomah julu jaga awal waktu salat, insya Allah permudahne segala urusan te siq Desida Allah nu. Mun tenggitaq fadilah pahala, meskipun tenggawe pada-pada nggawe perkara wajib, lagu araq nggawe ya le awal waktu, araq nggawe ya le akhir waktu, mun tengitung pahala, ini hitung-hitungan masih jauh lebih beleqan pahalan dengan si nggawe salat di awal waktu sino daripada le akhir waktu nu. Ya kumbe ne karena derajatne jauh. Apa ngana sahabat Umar bin Khattab, "Fadlil waqtil awwal alal akhiri ka fadlil akhirati alad dunya." Kelebihan awal waktu sino tebandingan bit akhir waktuna, mare ibarat kelebihan akhirat tebandingan si dunia. Nah, ka ini juga pernah menjaga ibu-ibu tiang deh. Jaga julu salat lima waktuna, wa somat syahroha, si keduana, jagana puasa Ramadanna. Tiang tanya sida, terjaga ke puasa Ramadanna wah sampai bulan kepitu nih. Jadi kan kali sebulan setengah kita puasa Ramadan nah ini. Dia puasana wah lunas ke puasa Ramadan no. Masih aran ndeqman. Maksud tiang sino masih araq sida berotang puasa Ramadan. Nah, ilangan kebiasaan deh. Karena lueq ibu-ibu ndah laun bulan Sya'ban qada ya, nauzubillah. Ndaq piaq jadi kebiasaan. Memang masalah kanggo, kanggo. Karena wah Siti Aisyah qada puasa Ramadan sampai bulan Sya'ban. Alasannya apa? Karena tahun sino tahun aku sibuk ngurus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena sibuk ngurus baginda Nabi. Sehingga qada puasa Ramadan leq bulan Sya'ban tahun bung lunasang. Ndaq menjadi kebiasaan sini deh. Masalah utang sino percepat ya. Lebih-lebih fadainullahi ahaqqu bil qada, utang tipaq Allah lebih dahulu daripada lunasin. Lunas deh, berarti selesai hablum minallah, kari perbaikin hablum minan nas, istri tipaq suamina. Wa hafizat farjaha, angkat Nabi ente. Si ketelu si jaga sedengan nina, na jaga kehormatanna. Wa ta'at zaujaha, si keempatna na taat leq semamaqna. Nah, mengenai perkara sini pun Nabi ente bersabda, "Ala akhbiruka bi khairi ma yaknizul mar'ul mar'atus shalihah." Mele ke side ku badaq pade suami, angkat Baginda Nabi. Mele ke side ku pade badaq pembendaharaan, sebaik-baik pembendaharaan, sebaik-baik simpenan, sebaik-baik harte bende bagi dengan mame. Ape sino? Al-mar'atus shalihah. Ni sino dengan nine siq solehah. Mbe ciri-cirine angkat Nabi ente? Iza nazara alaiha. Iza nazara anha. Iza nazara anha, apabila munde panto ye, sarratha. Apabila munde pandang ye, seneng side manto ye. Wa ta'at, wa amaroha ata'at, merbasan. Sike pertamane sino, wa iza nazara anha sarratha. Apabila munde pandang ye, nyenengang side. Munde perintah ye, taat de perintah de. Munde bilin ye, wa iza ghaba anha hafizatha. Munde lalo jagaqne diriqne. Arti si pertame dengan nine si solehah sino angkat Nabi ente, munde pandang ye side si semamaqne seneng side manto ye. Nah, mungkin ini tuh kelemahan ibu-ibu no. Ye kumbeqne semamaq kan muleq dalem luar je seneng, leq bale je ni cemut diriq. Bace diriq. Karena angkat Nabi ente, iza nazara anha sarratha. Apabila munde pandang de semamaqne, pandang senine seneng side. Mbe no? Inget ibu-ibu tiang waktune dedere angkaq. Girang side pupur bekincu. Nah, kan ibu-ibu. Leq dedere jari kanggo telap. Laguq wah jari istri. Nauzubillah. Ini syarat utame dengan mame ini. Memang ini pertame. Nah. Leq ne masih dedere, la ilaha illallah. Plesteran luar biase. Polesan ape aranne merah delima bagus. Laguq suahan jari istri bedoe anak sekeq, bedoe anak due lah. Kerah-kerah dengan beruq turun gunung jari. Nah, ini juga mame no kedah. Ini jauh lumroh ini. Biase dengan mame. Nah, nengke mulai yang kebare side uleq. Beli atau menang ape aranne baginya ke ayu all shop ape aranne. Ite pekakas ton, ape base nangkene skincare aranne? Ah, skincare. Skincare ini banyak macem aranne nine. Si sekomplit 1,5 juta no, ape aranne no? Skincare. Mun ite sabun muka ente ji 32 ji nah. Skincare 1,5 juta, nauzubillah. Nah, laguq kan luar biase nah skincare no nih. Luar biase kan berubah kulit ibu-ibu. Bagus sih no. Maksudne ape? Mun side beskincare leq dalem bale, pahale jarine. Akeq ne maiq panto si bapaqne senyum, keruan senyum bapaqne. Ino lupaq ni ibu-ibu tiang biasene. Side piaq ne bagus sine mandang side si bapaqne, ya bepupur bekincu wah ngono. Pakaian ape bahase gaul dengan ente? Pakaian seksi karan ino. Ibadah ino dalem bale. Pahale bagi ibu-ibu tiang. Pahale harus mbe kene ngulu bapaqne. Karena ini ciri solehah angkat Nabi ente. Ne pandang si suamine menyenangkan. Perintahne side taat side. Perintah si mbe kenene taat leq hal biase dunie. Teh tebedaye milu. Popoqang ite popoqang, pongkaqang pongkaqang. Wah, ya. Nget biang jangan pindang, pindang ndaq peninggal ya suah kan. Pokokne pindang, pindang. Meskipun side kurang seneng misalnya jangan sino, sok ne seneng semamaqku jari wah. Si ketelune ape? Mun ne bilin side begawean lalo mbe jagaq diriq. Ndaq ne ketika dari ite semamaqne semele-mele tenang bale ninan telun. Meskipun ninan bale ente kasih jengkel jarakne bebadaq. Karena ketika ndeqne izin sino, langkahne eno tetep nelaknat si neneq no, si malaikat no. Ndeqne teridoin side-side Allah. Hati-hati ini sepeleang si bisa lagi si kayak gubuk si mele-mele pada dateng bapak lah partian dek anang ne araq anang dek adalah kedok macem ngenang panggilan sayang dengan dengken. Totoq no bale ninane toq ne. Kesel semamaqne lo. Laguq ite si jari semamaq, lepas ninaq no wah bebasang pun. Mun telu begawean bareh, mun bale keteq, nem bale inaq, kelalu andeh, ngumbe. Akhir pada halal. Ini berat sebenarnya ibu-ibu, no sok taat selama ini. Mulai masalah iman, ne joang diri, ne deh. Kalau Siti Asiah barang Fir'aun, ne lain iman. Naraq masalah. Apalagi te lain kelambi, naraq masalah. Dia jadi penghalang seorang istri taat leq semamaq. Nah, laguq ite siq jari semamaq ndaq semele-mele dah. Mele teng gitaq seninaq teinges, laguq isin dompetne telir doang sugul. Ite bace bi ite jari suami dah. Tono barang ketiang si beruq, ite sabun mukante 32 iyu ajine, skincare-ne, skincare deh. Nah, skincare-ne 1,5 juta harus sesuaiang dah ya. Ternyata ingesne ibu no mahal kan. Harus si bapaqne paham dah. Nah, kite jari suami ndaq pelit talo untuk ape teme te kepeng ben untuk seninaq anak te. Ni keluian dah dengan mame simpen-simpen nah, hati betul kolo. Lun mate telang susah lun beneng warisan dengan anak jari. Terbuka. Dia yang punya fungsi ente sino suami istri pada saling terbuka. Pada saling selimutin, kekurangan semamaq tutup siq seninaq, kekurangan seninaq tutup siq semamaq. Harus te saling ngeno. Mulai no juluq te siq agama sino. Yang pun Nabi ente ngenang an-nisa'u syaqa'iqur rijal. Istri dan nine sino setengah jiwa pria pada setengah dengan ti jiwa. Ampun bersatu sekeq jiwa sino mun besopoq siq setengah-setengah sino. Maksudnya antara suami kanca istri deh, ndaq sekediq-kediq ngene serinaqne, meleq je ingat sederhana kena maduang adekan ya muda-muda. Apalagi zaman dengan syiar madu nengke. Alasannya apa Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba." Tikahin dengan side senengang, ndeq sebut sekeq ngene. Side-side Allah ngenang tikahin dua, telu, empat. Yang pun lueq arong-arongan dengan memadu payu nengke. Laguq lupaq te kelanjutan, "Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah." Ini si berat. Laguq mun de khawatir ndeq de bau berlaku adil, cukup sekeq wah. Sekeq doang wah lelah teh. Bepire dengan mame stroke, nggak sekeq sih stroke lueq. Apalagi ne dua telu malik. Kemune dua beromboq kebutuhan, ketelu beromboq kebutuhan. Ne sekeq doang kite. Kan jarang dengan nine stroke deh. Lueq anan mame doang. Si sekeq masih seninaq, apalagi dua telu. Ite beriq kena sunnah Rasul doang. Padahal hadis Nabi, si sebutne bahaya ndeq adil semamaq tipaq seninaqne. Terutama si bedue seninaq lebih dengan sekeq. "Man kanat imra'atani," sai-sai bedue seninaq lebih dengan sekeq. "Alla ya'dilu fa ayyala ya'dilu bainahuma." Laguq ndeqne mampu berlaku adil. Leq salah satu, nah, setueq, seweq doang perhatian. Maraq bahasa no, istri odaq doang deh. Ya baru ke. Padahal maraq te bedue Honda dua lueq, pasti si baru doang teperhatian. Laguq si sai ndeqne berlaku adil antara deduaqne, "Jaa yaumal qiyamati wa shiqquhu syaqitun aw wa shiqquhu ma'il." Maka ndeqne mampu berlaku adil antara dua sekeq doang perhatianne, maka jemaq leq jelo kiamat sino ma'il. Maka jemaq leq jelo kiamat sino padang mahsyar gine bungkuk. Leq hadis si sekeq, "Wa shiqquhu syaqitun," gine sengker setueq awakne. Nah, tetaket doang lekaq sekate leq padang mahsyar. Apalagi ndeqne taket pelekaq tin. Bukan berarti tiang balaq bapak-bapak memadu ndeq. Mun tiang balaq side, datuq memadu ye. Tiang doang kan enem inan tiang. Mun tiang suruq side, tiang kesekeq sebini tiang, cukup wah. Side ndaq lali jari wah. Nah, kaq si bedue si mampu, si memadu, hati-hati harus berlaku adil. Si ndeqne mampu memadu, pande-pande bersyukur, cukup sekeq wah. Mun wah bahagia sekeq, ngumbe nyoba-nyoba malik. Bapak ndeqman pasti, si wah pasti lanjutan. Yang Nabi ibu tiang. Nah, Bapak ngono setuju ibu-ibu, ndeh. Namun bahasa intinya sudah adil no maksudnya. Keadilan, kamu ndeq adil berarti ite zalim. Nah, intina kamu ndeq niti bapak-bapak ni ibu tiang, usahayang apalagi araq HP nengke ya izin kuanang bale inaq dah. Ku bekeneq dah apa susahne kan. Sok tuah bebadaq, kumbeqne. Ake istri sino tame surga asalkan mau rida suamine. Ayyuma mra'atin. Jadi dengan nine bembene kan. Bembene dengan nine mune ninggal dunia, radin. Laguq mau ia rida semamaqne. Mati dalam keredaan suamine, dakhalal jannah, kata Nabi. Maka gina-gina tame surga. Beda ibu tiang masih bajang, ridho Allah tergantung ridho ibu bapak. Mun wah jadi istri, ridho Allah tergantung ridho suami. Rida, maksudne no mendeng izin. Syukurin no wah ida ninggal dunia dah sedih, suami no rida, harus tame surga. Mudah surga ni ibu-ibu. Beda ite siq mame, mun ite siq mame erang pun dengan nine sebut nilai dunia, karena beratne jemaq di akhirat dengan mame. Ketika ibu tiang tehisab siq Deside Allah eraq, tehadirang suamine. Apabila anak nine gen tehisab eraq, tehadirang bapakne. Ini pun sudah si mame. Ite gen tanggung jawab, suami gen tanggung jawab ketika istrine tehisab. Eme gen tanggung jawab ketika anak nine tehisab. Yang pernah janji si Nabi, bapak, dari bapak ne bedue anak nine due, tao yang jaga, yang melihara ya, terjamin siq Deside Allah gen tame surga. Anak nine laguq. Dia sebut anak mame. Laguq lueq bapak-bapak milih mame-mame doang anak. Nine janjine si Nabi no, nebu jaga due anak nine ne. Maka wah, ya terjamin tame surga si bapak. Laguq berat. Bukaqne auratne, tedoangne si bapakne, bapakne nang dosa. Anakne berdosa, bapakne berdosa. 10 mu anakne dosa, 10 mu bapakne. Tanggung jawab. Ini berat dengan mame nu. Walaupun istrine dah, penggitan auratne, tedoangne si semamaqne. 100 dosa istrine, 100 dosa semamaqne milu. Itu si mame tanggung jawab. Setiap nah hisab seninaqne, hisab anakne nine, tehadirang si aran si bapak. Ini berat tanggung jawab dengan mame yang pole dunia dengan nine dong teteken leq semamaqne. Bukan berarti ndeqne adil agama. Mun semamaqne tehisab, ndaraq urusanne seninaq. Bapakne tehisab, ndaraq urusanne anak nine. Ndeqne milu tehadirang. Laguq ne ketika anak nine kance sebiniqne, berarti suami kance bapakne tehadirang untuk tanggung jawab. Nah. Nampun, pernah ke agama ndak, paran agama ndeqne adil lueq keberatan ibu-ibu ndeq. Adil Allah Taala. Nampun leq dunia jauq, karena dengan mame eraq leq akhirat tao ne berat. Nah, ini intine ibu-ibu tiang ndeq, karena waktu ruan ini. Wah. Inilah gina jam 6 wah sini ndeq, ba. Sekediq-kediq keh, cuman pertemuan te saat ini jari ibroh doang ndeq, jari penginget te, laun mamiq leq penutupan leq pondok gurun te nggin, mungkin ada ilmune ndeq. Mun tiang saya cukup jari nasihat leq diriq te si mame maupun ibu-ibu tiang si kaum hawa ndeq. Te pada saling jaga, te pada saling hargain, te pada saling tutup atau saling lengkapin ndeq. Alangkah bahagiane leq dunia te bareng-bareng keluargante, leq akhirat insyaallah mudah-mudahan dakhalal jannah te bareng sekeluarga dah sempurna ite ndeq. Ke laguq wah waktu asine ba sampai te jadi liwat waktune ba kelebihan ndeq, seharusnya 5.30 lebih setengah jam ini. Ba lebih kurang tiang mohon maaf karena lun kemalaman ba lebih kurang ndeq. Ba mudah-mudahan ini jadi bekal ta. Laguq sendeqman te pada akhiri jelas wah. Ndak ada anu, ada pertanyaan. Ada sekilas bahasa Nusa belum, kalau seorang perempuan dihisab dihadirkan seorang laki-laki. Tapi kalau seorang laki dihisab, perempuan itu berhadir. Akan tetapi, tunas niki bagi kita ketinggalan si sang suami. Pernah yang baca, tatkala sang suami itu mendapat ujian di alam barzah sana, tapi doa sang istri itu mampu menyejukkan sang suami. Tunas niki yang Ya. Bagaimanapun penyesalan seorang istri itu bangkit di kala sang suami. Ya, intinya deh, ya. Rasa kasih sayang. Yang pernah sebut deh, seorang suami bapak, macam bapak kance ibu. Di ibu sino kan kasih ibu sepanjang masa deh selama dunia. Lamun mung kasih bapak sino gin ketempo leq saat si ndeq nuah suah ndeq naraq. Itu tempo. Ini bapak ini. Mun ibu leq dunia tempo kasih sayang leq anak. Laguq mun bapak lu nah ninggal baru terasa si anak. Ya tebutuh leq amene. Nah, ini ngono pun suami deh. Nah, maksudnya ampuq tiang gambaran kan. Ibu si nine, istri, anak ngabdi leq bapak, leq suami. Suami gin nanggung jawabang istri kance anakne si nine terutama. Nah, kan yang pun timbal balik side Allah. Jadi bagi si bapak, doa si harepang si dengan mame terutama ni, si bapak maupun suami atau anak mame telu dengan nine. Nah, ibaratne maraq tembusne sino maraq doa Nabi tipaq umat ndeq terhalang. Si sino doa ibu tipaq anakne si mame terutama. Ndeq naraq ngehalangin. Maraq ibarat doa Nabi tipaq umatne. Doa istri tipaq suamine. Ndeq ne kehalang. Angkaq bapak no bekerja masih hidup misalnya bekerja, doayang ne biang kemudahan rezeki. Doa anak nine tipaq bapak. Ndeq ne gin kehalang doa. Nah, ini perlu ini dengan nine si istimewa ini. Karena ini gin nyelametang si bapak dah. Mun tao anu seninaqne sebab surga, tao didik anakne surga, ngabdi leq ibune surga. Dengan mame. Angkaq mun ite jadi bapak ndaq remehang anak nine. Ya sebagai penyelamat. Ndaq ngenang mame doang didik sekolah joq-joq, naq senine bisin paon masih nang. Adil, adil. Ite taoq nasibne si nine no ndaq terus nerete si didik. Karena ie gen jadi penyelamat ite jadi anak mame. Nah, deh. Nah, baru nah mulai ninggal dunia sebagai bentuk kasih sayang pengabdian kepada meranak tipaq ibu bapak, nah, istri tipaq suami, selalu doayang, doayang, doayang. Cuman ino si harepang. Berarti yang pun bagi anak si masih ibu bapakne, bagi istri si masih suamine, masih bung gawe due. Si pertama ngabdi, si kedua ngendeng reda, mau reda. Ini teharepang. Tu dari anak seharepang tepe ngabdi leq ibu bapakne kance mauq reda nah. Istri masih idup suamine due mauqne. Ngabdi leq semamaqne, taat perintahne kance mauq reda semamaq. Pade mauq ni. Namun wah ninggal dunia, inaq amaq te suamin te sekeq mauq te ngabdi doang. Ajaq te mauq reda no. Mbe cara te ngabdi? Doayang, selalu doayang. Setiap doa permohonan ampun te tipaq Deside Allah bagi anak ndaq den hadirang ibu bapak. Bagi istri si masih sayang leq suamine ndaq lupaq hadirang dah suamine. Doayang tu. Ino si harepang. Ino cara te ngabdi bagi si wah biline ite. Ya mare tiang wah karena ndeq tiang no reda suami kan tiang umur 4 tahun wah ninggal datu. Tiang umur 5 tahun wah ninggal inaq tuan tiang. Ndeq tiang taoq kasih sayang. Nandaq itu ndeq tiang taoq. Karena ndeq tiang taoq ruene datu, ndeq tiang taoq ruene inaq tuan tiang. Ndeq ni pedas leq tiang. Ndeq. Nah, laguq mungkin araq hikmah, hikmah. Alhamdulillah, laguq nengke araq inaq amaq tiang mentuaq tiang. Nah, ya tu tiang ngabdi wah, ya tiang taat, tu tiang yang reda. Karena itulah fungsine suami istri ketika leq rumah mertua, kedudukanne mare inaq amaq. Ketika leq balen te inaq amaq te jadi inaq amaq. Ndaq bedayang padane sine. Karena anak te deduaq darahne mengalir. Tono papuqne, tene papuqne. Nah, sekeq uleqne. Nah, no nandeh, ini bema ya. Pokoknya tetap doa, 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 doa. Sedekah, side bersedekah, hadirang ya mino. Nah, sedekah ku aku kances almarhum Bapak Emah. Insyaallah sampai 10 mauq dah, 10 mauq dah kurang. 100 mauq dah, 100 mauq dah mino. Yang kedeh, wallahu a'lam bissawab. Nah, laguq waktu asine ibu-ibu neh, wailah jam iseru soe benar alam nangkene ba. Neh, dan itulah khawatir angin rahmat sine neh senjata neneq. Maka mun araq angin langsung berdoa kejutan. Allahumma ja'alha riha wa la taj'alha riha. Ya Allah, ya angin sini bermanfaat untuk kami, ndaq nenjauq mudarat, ndaq nenjauq bahaya, ngono deh. Sempurna jadi rahmat dengan Deside. Oke, kalau wah waktu wah sine sampai te, wah jam 6 wah sine lain. Bakah sampai te kurang lebihne tiang mohon maaf. Laguq sendeqman tepada akhiri, ndaq tepada lupaq pada sekali, tepada baca zikir akhir muzakarah. Dan deh, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Sendeqman teakhiri, silaq pada sekalian pada lupaq, pada hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunte saq wah ngajar ite. Mudah-mudahan jari inget tepada tipaq selapuq gurunte. Silaq Al-Fatihah. Ya, sekeduane khusus gati nih, khusus tipaq gurun tiang, guru side pade nih, Almaghfurullah almarhum, kak tuan tiang, gurun tiang deh, Tuan Guru Lutfi, Allah yarham nih, Almaghfurullah. Ndaq telupaq ini, karena ini bulan haulne ini. Nah, bulan haulne. Ini jangan tiang lupaq bulan, karena pas tiang gen wisuda ninggal nih, gen wisuda betunda tiang. Yang penting inget tanggal, tanggal 8 Rajab tahun Masehine 2008. Berarti wah pira tahun ini? 17 tahun wah nih. Nah, semendaq idapne karena ilmune doang tersebut, tak malam semendaq idapne karena 17 tahun wah ternyata. Nah, masih hidup deh. Alhamdulillah, ilmu tetap amalang ta. Mudah-mudahan sino jari jariah untuk gurunte deh. Kebaikan tegawe karena bimbingan ampun tegawe kebaikan, alhamdulillah. Ya, ganteng yang dia leq selapuq jemaah. Ya, pada sekali dengan ikhlas, berarti ta hadiahang sepenuhnya deh pahala bacaan Al-Fatihah tipaq wabil khusus gurunda, gurunte pada Almaghfurullah, ya, almarhum Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Lutfi Abdul Manan, Allah yarham. Mudah-mudahan teicalin Deside Allah terus kasih sayang, tambahan rahmat dengan Deside Allah. Mudah-mudahan tetempatan di tempat si terbaik. Sila. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, Pak, si wakapang tanaq niki nandeh meninggal. Meninggal, meninggal. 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 Nih si wakaf tanahne nandeh, si wakaf tanah Haji almarhum Haji Syaki. Nih si wakapang tanaq niki yang menanan. Insyaallah nggih, intai majelis, alhamdulillah, nuntut ilmu. Ya, pada sekali nggih, kepada hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq almarhum Haji Syaki aran si wakapang tanaq nih, pembangunan nggih. Nah, mudah-mudahan teicanin Deside Allah maghfirahna dan tambahan nikmat leq alam kuburna nggih. Sila lahul Fatihah. Bismillah. Ya, wah, ini tenang ibu-ibu ini, bah. Terakhir deh. Nah, si terakhir tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapak te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Ya, lebih kurangnya tiang mohon maaf. Akhirul kalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.